wawa mwadzuka bwanji mwene amwene lero ndifuna ndiyankhe funso lomwe ndafunsidwa dzulo pa nkhani yokhuzana ndi za satanic, kuti kodi za satanic ndi zoonadi, kodi zilipodi za satanic muniveseti. Ndifuna ndiyankhe funso limene lili chifukwa anthu timamva nkhani zambiri zokhuzana ndi za satanic. Mwachidule yankho ndilonena kuti za satanic kapena satanism zilipo, okay? Zilipo, koma si mmene mumazidziwiramo, mmene anthu amakuwuziranimo. That's the difference, okay? Za satanism zilipo za mitundu iwiri. Kuli anthu amene anakhazikisa machalichi ma 1970 mene anthu anakhazikisa machalichi. Kuli the Church of Satan ilipo. The Church of Satan ilipo, ili ni ma members. Koma kodi ma members amenewa amakhulupirira yani, amapanga yani? Chimenecho ndi chimene anthu simumamvetsa. Anthu mumaona ngati kuti ma members amenewa amapanga zinthu zina zake za magic, zina zake amapanga zinthu zina zake zoyipa za evil, zina zake zomwe zili zosiyana ndi zimene anthu amene amapanga za satanism amapanga. Anthu amene amapanga za satanism iwo amatsutsana ndi zipembedzo. Iwo amakhulupirira kuti zipembedzo, machalichi kaya zipembedzo zanu zonsezi zinapangidwa design ndi cholinga choti zisapereke ufulu kwa anthu, zitilande ufulu, zizitipanga control. Mwamvese? Iwo amakhulupirira kuti kulibeko mulungu. Zonse zimene amakuwuzani zoti mukalowa ku heaven, mukalowa kuchanjani, ku paradiso, kulibeko zimenezi. Iwo amakhulupirira kuti izizi za zipembedzo zanuzi zimangokuti ayisani nthawi kuti inuyo muzikhala mukuwamvera ena ake malamulo awo, ena ake adzikupangani control. Nde iwo amapanga believe in freedom, kukhala free. Free mind, free thinking, freedom to do anything. Ngati ufuna upange china chake panga, usamamangike kumanena kuti ndiwe oyipa sungalowa kumwamba chifukwa choti niyo mapanga zinthu zakuti. So iwo amatha kumwamowa, amatha kupanga zachisembwere, atha kupanga zimene iwo akufuna, safuna kumangika ndi mmene numamangikira kuti simukalowa kumwamba. Amenewo ndi gulu loyamba lomwe limapanga za satanism, kuti Church of Satan. Amakumana nditu, akakumana basi like a friend, like a group yolimbitsana kuti we believe in the same things, we are free. Amapanga ma activities yawo, mukapita ku America mukapeza ma Church of Satan. Mwamvese? Ndi anthu basi onena kuti osakhulupirira za chipembedzo. Atha kukhala munthu wabwinobwino ngati mene muli lino, ngati mene alili anzanuwo onena kuti sapita ku chalichi. Iniyo mupita ku chalichi basi basungokuyang'anani. Iniyo muzipanga mapemphero anu kuti mufuna mudye chakudya mupange mapemphero, Ambuye mudalitse ife, mutandani, iwo sakhulupirira zimene zicha. Iniyo munthu akamwalira mupanga mapemphero, muda kupita kumwamba kaya kumayimba nyimbo zanu, iwo sakhulupirira zimene zicha. Iwo aja amatha kupita kumanda kucha. Kwa iwo aja ndi malo onena kuti basi moyo wathera badi pamenepo. Amatha kupita kumanda kucha, kumakacheza kumene kuja, kumaona anthu amene anagona kumene kuja zimene zalembedwa zija. Kwa iwo it's just a place. Amene ndi a Church of Satanism. Sisi mene mmakhulupirira inuyo kuti amapanga zakuti, amatsira nsembe yakuti, amapanga makuti. Zimene ndionenazi, you can read about it. Okay? Ndanena kuti alipo magulu awiri, imene ndi gulu loyamba. Ndiye pali gulu lachiwiri limene limatenga Satan ngati mulungu. Mwamvese? Limene limatenga Satan ngati fano lina lake, ngati kuti Satan lija ndi fano, ndi pachizungu timati deity. Mmene amapangira anzathu aku Asia kunoko ali ndi zimilungu zawo zina zake zimaoneka ngati zoopsa kwambiri zina zake. Ndinakulowera ndipo ndi matempo ndinakuonetsa ndipo zinthu zooneka ngati zoopsa chanchani. Alipo no anthu ena amene amakhulupirira zimene zicha. Ndi amakhala ndi chisimbo cha Satani cha chizimbu chili ndi zinyanga, chili ndi chani, amene ajawo amapembeza chimene chacho kumantamanda Satani ucha. Mmene iniyo madamandira mulungu, iwo amatenga kuti Satani uja ndi leader wawo, moyo wawo
zochitika zawo iwo ndo osatira a Satana. Mwayipesa imene ndi gulu lina lachiwiri lomwe lili very small komanso la anthu ochepa kwambiri. Iwo wandiyama kumana amakhala ndi malo okumanirana kaya matemples awo kumene koko amakhala ndi ma rituals tawo amatha kukhala kumene kuja basi kuvula zovala kenaka kumamwesana zinthu zokhala ngati za ma symbols kuyasa makandulo kumapanga zinthu zawo adakumpembedza Satana uja. Mwamvesa iwo wasalimbana ndi inu simuti mupembedza Mulungu iwo amapembedza zimenezi. And sapanga force munthu sanena kuti iwe bwera usati joine kuno kapena iwe ukati joina kuno tikupasa ndalama ndi maklabu awo ndithu mmene mapangira inuyo maklabu Katolika, Seventh Day, CCP, Mboni za Yehova iwonso amapanga zimenezo. So mukandifunsa kuti Satanism ilipo alipo ndipo ndi amene wawa koma si zimene mmaganiza inuyo zija kuti amakhala ndi ma magic powers atha kupangisa ngozi atha kugwetsa ndege atha kupanga zakuti kulibeko zonse zabodza. Magulu alipo ndi awiri amenewa. Ineyo mutafuna mutha kuwajoina mukajoina muzipitanso kuchalichi kumene mapitira kuje ma meeting wako lero li mubwera kani mwa wanu ka lero li kumene kuja ndinamva kuti amathaso kukhalanso ndi ma orgies ndiye kuti kagulu kawo basi amuna akazi pakamozi kumagonana. Ali malo amene amakumanirana kumagonana amene akalero asangalale kumene kuja amwesane zichanya basi akalero amaliza asibwerera makwawo iwo moyo wawo kumafira like that. Mwaone koma sikuti amapanga zoti tiyeni tikaphe munthu kuja tiyeni tikatenge munthu kuja zawo zimene timaganizira ife saufiti zichi no. And this is a secret inuyo nditha kukupasani mpata mupite mupange pa Google mufunse kuti does this Satanism exist, muwerenge zimene akupatseni akufotokozerani mbiri imene zinayambira mpaka mmene zilili imene anthu amapangira akuwuzaninso kuti ndizosiyana is not is different from zimene anthu mumauzana contrary to ma beliefs amene anthu amapanga zimene zili zabodza zimapangidwa share. Ndi chifukwa chake inu mukapanga share zimene zija zimachedwa kuti ma conspiracy theories chifukwa kuti mapanga share zimene zija koma zopanda maumboni. Mapeza kupanga share zinthu zopanda maumboni pomwe izizi ndi za maumboni. You can find ma members mukafuna kujoina mukajoinanso muzipitanso ngati kuchalichi. Yeah, so this is for the guys that asked me kuti kodi zakuti ndizoona ndi zimachitika zilipo koma ndizosiyana ndi zimene anthu amakuwuzirani zija zimene anthu amakuwuzirani zija nzongokuopsezani ndicho linga choti azikupangani control zikoma kwambiri.